O mātou mai tauina, ua solia vaenga o le tulafono, e pei ona iai le tulafono, e iwa tesi ma le lima. Iwa tesi ma le lima, o tulafono fitunga inga o malo minga whasalalau o tulafono lua o malo vanu. Ma le tulafono tu mau, se lau valu ono pui pui ti ma le pui pui i. O lea fautua ina i le palemene. Ma ua tu ina tuai, ma le fautuanga, a le komiti su'esu'e whaapitoa le nei, i le mamalu o le palemene nei e whaapea. Le au te lenga le ngā luenga wha komiti su'esu'e whaapitoa le nei, ua whai ngā whungoina langa whai unga ma ua fautu ina i le komiti ma le fono au, whai tula fono mamalu e whaapea. Nga ia aloa ia ma Faamaonia Lipoti Komiti Su'esu'e whaapitoa le nei, e le nei palemene. Mua, ia vave whaamatu ese pe whaasolo muli mai i tua, immediately dispose tulafono nei e lua. Ua afia ono suinga ma ua whaatino, whaasori tulafono si tangata po ni tangata. Ai ua taritonu le komiti, e le o le atoanga leo nei tulafono sa pasia palemene. Ua afu ai ona matua, maua nei lo minga ese e wha. O lea fautuanga u whaatati atuai le nei komiti su'esu'e whaapitoa le palemene, ua mai ananga luenga le komiti lava lato ia. Ai ua tati atu le kapeneta ma le palemene e o tulafono e lua. Ua tali tonu ina le matua wha le tonu ma ua satia, i le anga i atu le tulafono soli tunafono. Ona o le palemene lava ia e fausia, e suia, solo ia na ia lava tulafono e au noa lava masaisi malo sianga. E ono atangi ai le tu mati o le palemene o Samoa. Parliament Sovereignty, Supremacy of Parliament. A le lipoti ai a le sunga whaila tusi al fono. Ne pēna tā uai nei tu lau ia tau amtanga mai o le lipoti a le fionga tai fono malang komiti. Ia lo tā ua ai e le sunga whaila tusi le whatamala lo visa. E le whatinonga o lato tiute. O le foi lo mai aini vaenga o sopo loa lato silsila. E la nai vaenga ia o le mwhai ona tu o le ato e tono tu la fono le na pasia. Sainia la o Malo le Malo. Ia, o le ala o taunu mai le ripoti nei. Ia whaftai o le fui whamawina le ioenga le sunga whailau tusi lato fui whatamana. E le whailau tusi taluai e le sunga whailau tusi le iai nei. Le voi sa mori maulu mal komiti. Ia i vaenga fo i sa whapena na lape i fo il whatinonga o le lato fo i au nanga. Ia o peila le matau na lo iai. E o whamawina li poti e sunga whailau tusi whapea lua i se lava ia o le ato antu ina i tonu. O nei mai tua i ala to ofisa. E o le vaenga ia lo whamawina i tonu lato fo i li poti. Ia le foi e ta ua lipoti le komiti su'esu'e whapitoa. Ia o le telefoi se lagona e fia whaalia nei lipoti. A se fisili e nei me vangalaiti e fia mamalama e lo suisfono. O le vanga tau i le whataoto mai whautuanga. Kaula le me fia ngai ai ma whaavesi whamafo se tautalanga. Ia o le whautuanga le mua. A isi uma whautuanga. Ia. E ai le afue nei o le tu ia o whamau whailonga le Malo i tu lau uma. Ia o se lau pasenge ia whautuanga na. Ia. O le ala ua matau atu. I le whautuanga. Whamtu SPP whasol muni. E to se taimi on to e sauno whamamalama leo le afionga i le taitai komiti. O nei fia mamala matiri le winga o pufasol muni tua tulafono. O nei pe o se o pufoile le fau lau whalong. Ia mau te matawina e lo i tonu tulafono tu mau. O le maota i le whaonga ina foi o lea upu. Ia ai awa o le manino malama ai a tulanga masani o le maota. A fai o le winga o pufasol muni o le ABS pe wha lea o ngā ina. O le alawa. Ia
o le lava ia tulanga masani o le lalo tulafono tu mau pe ona silfia fa uri men tulafono tau fa au fi teu ai ia tulafono ia pe fa au mai pe fa tatia pe fo si tulafono tau fa au fi e solo ia ai ia tulafono ia ona nga ilo le se foi la sanga i tuatu ia pe le vanga tonu lea e fi malama ia ilo sui i le winga al fasolmuli ia po pe fa fen fatino po e fasolmuli ia pe a fasolmuli foi la ia fasolmuli le fe fasolmuli ai wa re pe ele o fa matala mai le winga al fautuanga ia upu nei wa ngana fa pertania therefore isa ta o da fioga tai fono o le bracket I immediately dispose ia pe o la fa winga ina upu dispose fa le nga ina pe ira pe ese man fa sol mudi winga upu ia e tau na ese fo o fa fitau o le wa o mai le fionga tai fono mai ia vaenga ese ma vaenga la iti ma tu langa o le i meri na fo ina a pena no fe la fo ai ma meu tu langa uma ia we ese mata o fio le o ta otto mai o le Lipoti ma ona vaenga ese ona le fo ia fia I ma tulafono vai lo tulafono pensau no tai fono tulafono fo no masuafa ia ma tulafono le a le fo ia le tulafono fa vai por constitution ia pe si la fia a fo se te unga pe ave esele pe solo ia le tulafono fa vai por constitution ia na mia lo vai tolu ia para si la komiti le vainga na mia lo vai tolu le yo engau e ai fina ngalo mai yo ngat mot ia na apenala ia na pasia tulafono solo ia ia le vainga ia pe fai te unga wa na mia fo le lo vai tolu pe va pe e fia fatino te unga ia vaenga o le la I la vai ia pe e foringa mai e lo ia se vaenga tulafono tu mau e fa solo mudi ia tulafono ia a tonu ia se taimi wa le hoke va tu Lipoti to lo suia lo sainia Lipoti ia tonu fo e sa no taimi para ma fo anga wa de sainia la wa ia salo ai fo se ma fo fa pena ia le reira mai peste mi polale I le la wasi si la yai ia la ka va ai tu ola la fo la ni mi ta pu tu lai mai ia fo le sa mai tu sia lo yesini le na ve lo official fono fa nga ia le tu la fono fa nga le fo le standing order po tu la fono tu mau ale mau test tolu ia peitai ia pe ona sa no menino fo tai fono sa taulan fa tino tono tos fulwaso e ka tasil masina fa tino le tulanga na ta o le tia cent malaria cent no ina fa le ina sainia na watula I tono tutunga ia to saini la ia Faamaonia la Malo ia pe o tulanga na la tilo ia fo fa ngo fio mta opuni ole fa nga pe o tulanga na I lunga se lafo le mauta e te wai le tas tonu pe fa tatia ese ai tu tonu ia nei te unga ia le I mau tonu le ato ia na to saini la ia la Malo e fo e fa manum Faamaonia ia tulafono ni fa wa le o tato fo nga luenga Malo sa no lo fenga le su malo mai ano ma anu lua on po la wofo ia fa tai mo lo sao le fo fa fo ngatu le telefono mo maut ia fa tuanga vo pe tu na mai ia le mai tawa tu le wa fo mal sao le su malo mai fa salanga numero 5 e fia fsirigi la va lo nei su fono ono le mai tawa tu ma na ia le fa tatia ina mai e lo fionga al tapenganga ala utu komiti le fo fa fo le maota wa sa no sa to wa siasi langi va e tele me fo li mai sa to siasi el tapenganga ala to Lipoti le fo fa pe mai lima ta ina lava la to Lipoti tu spaia e la fia fsiri
toi lo fionga te fono. Ran leo ai anga e tulanga le. O e si lei fo le vai nga lua suma tolo tula fo tuma. Te man tuol pa inga le te nei na. Teu ina i la lo fa vai. Le upule on mamad. On mamadu le ana le tua el mamad. A le puli ai na tu ai tolo tula fo tu maule. Tula fo no le. O le upule on mamadu na mafu ai ona tu to tolu fa vai le tua sa mo i to tolu fa vai. Ma ave ese ai le mamadu mai le falanginga o le aho le malo. Ale wa vai tu nei le lua fe lo sutas. Ale wa mai le fa fowina tu la fo tu ma. O fa pe mai o taunga malie e fowina mai e fa nga i su fono i tu tono le maota. Ai lo fa foato le maota. Le la tatua nga i tu langa le pili nei e tonu. A fa fe tu la fono le tua le wa le tap solia. O man fai mai le tua. O le tua. O lo ngole na. O te leva tua lo malu se tasi o te leva tua fo lo viinga su po wata. Ala me o to mai tono tu la foto ba. Dala le lo fionga al fon talai. O te fia watu ala u tau sanga malanga mo wala. To si le sila ina ya esel va ngalo tu la foto ba. E o tulanga ia langa lewa a mai le tulanga le tau tulafo. La no le tau tu sa ma tulanga lewa a mai le tono te unga le fa vai. Te i fa malia tu sui mamadu. Tulafo tu mau fia le te talo mai. Fia. Tulafo no fia le te sa no mai. O lo te tala noa tu vaenga e lua suma tolo tulafo tu mau po le vaenga po le tulau lima suma fito tulafo tu mau. Yo la nganga le lo fonftalai. I fe mesa malo long se tua e miska wa piu kau. Wa se lo langi du tatu o sa no ma tu ma. Isa no mai lo fonga mista ma pe mo so fonftalai le sa no nga le sui malu. O le me fona le sa kau kula ia kwai. O fiu fai kau le fu ko le o ye se kula nga pe on sa ngo ye le fionga le sui malu. Ile mai tau atu lau fionga whewhitalai man maru mauta pe o le sai le fionga le rifai pule. Le upule ma malu le e bale teuteunga o le tulafon tu mau. Te mana tua le teimi sa matu tu uai pan mene, matu umai e sa ia i to wha. Ai matu wanga ia tu le matu roadshow. O le teimi tonu ana sa umai e suinga i o le sa to te umai le tato tulafon tu mau. E o le irona po ia e sa ia. Ai sa e sa ufa i kongo, ma e io e umai mea ia. O me wa matua walo so i fo ka ngalo me va pe. O te ro ga ke bankua. Ia sa ia tu yo o sa mai I kai fongo. O le fa ko ka ngo mai longa sa pa ingar ngai ma fa lo. Ya o le fo na le tau tu le mta ia tu sa manga sui mamalu. Ia ono le wa ta wa e tu langa ia ale baba ia no fo. E matua le fea ia ma sa manga le al te tai komiti. Pe le mena e fa maru lu tu ai. Ia ono le wa le ho sa no le fionga minsta. Ia ne ia fa fengo fia mai tatu sa mai. Ia matatu o tonu le tulanga lo ia tatu se tu le mena fionga minsta fa to. Io e so sonia tua le pitola au la fionga. Ngono fo io le tau apa ono le tatu time. E pe mai tau le suise pe fa swa va e sui. E se aki fole. Sa tini o le mota e sala e se al mele sa no ia male mal tato mtau o le o tala no I matau o le mamalu I lalo tu la fontuma ai lo mel na le na va to le potiele fionga te telefon so fa si silanga na mal fa lo ia te tonu le ia o e fo sta se sui matu o le mota
Nga leo mai tau atu pe o leo tau ale ia whapleotani o le ono po. O lea la kau whaafisiri ma fofonu fopo ngā whea e anga iai. Ai mari ia. Whaua mai lau sau noa ngā tonu tātou Lipoti ma le ngā whaaloalo sui mar. Ia, lau whionga le whongwhitalai. I le tau a leina o vatua tūlanga le. Wa a whai fo lau whai le sairi linga le tūlanga le o a whapea mai le Lipoti. E uingai pili e tōri. E le ase senga le tūlanga nā ma le mele wa e tulafono le sa pasi fo il pai inga le tene. Ma ave e se le upu le o le mamalu la le tue whaongana e so se tasi a whau whamai le atua o le mamalu na ui e onga le mamalu. Lau whionga le whongwhitalai. Se i tula me te telefono langa leo pe o. Wa wha anga e mai ele sau noanga le sui malu. Sau noanga le te te. E le ise manatu e whaalawe le mamalu o suosfono o sau no nei. E foi wo fiu e vai tono le Lipoti Komiti le lusul tonu le tulafono tūmau. E pi e se ale la langi tulon mo. E e whaamaru lua tu fo le fionga sui malu o tutula e sau. Le ina le lua tulafono ian whaatua le lafo e le tonu mo le nganga whaftai le whaftai. Ya. Natural sui mamalu ya. Mai ele sau noanga le sa Lipoti Komiti. Ia, wale la se esela tūlanga le. A le lawa manino tono tulafono da. Tulafono tūmau da. Wa a whai o le anganga le Lipoti le wa mai e fōringa mai o ni mea wa whaopopo. I lalo pili e tōru. O ni mea fo wa vese. E rei pasia e tono al mautana. E la se senga mal melo whai i tulafono tūmau da. Le anga wa umana whai e le unga al palemene. E le toe whaongana le upu mamalu tono al mauta le nei. Ala mea wa mai whaongana i tono al mauta. Ai le whaongana ngai whafu. Le ala le se senga le mele kau ke kau wanga winga e le whaingo le mele ma le mele mai. Lala ngai le ngau. Vakul mele. Ote. Le kau le kua le mele o kangoa. Ia. O sai mai sui sei. Tula mai lau whionga tumatai palmea. Ia, o le lava e tau mai tau atu po whele mea e te tai e rewhira ngalo sui mad. O ina ia tatou o tutusa umai tatou pepao. O le titiloa au lau tulafono tūmau. O le lusful tolu. O lusful tolu na fo suisfono. Le i lau tulafono tūmau. Whamolmoli pe te ua ese ia pepa ia tap te ngalu e. Sisira ne le tulau e lima suma fitu vanga. Le leo lau tau atu le tulau. Leo wha popo atu le tulau. A le lua sul tolu. Sisira e fole le pupui wha. I le pupui wha. Ia. Whamolmoli lau sunga whai lau tusi. Se susu apo lale, o le e uapu le tulafono tūmau. O le mta upu lusful tolu, no fo suisfono. O le vaenga lua sul tolu na al tulafono tūmau. E lau whionga. La wha umantue la mta upu la umailo tai. Lei, whaftai, lau whionga. Malo, whionga palmea. E se le tā ua o le tātou koe lea turi loa o aunga ma whamoemoenga o mata upo e lumon maut. E le whapela e tau mia le mata upo o langa mai e le sui. Ai o le tarusanga. Piriri ale te tai mai o tau whingalo. Le whaua manino lava i e le whautuanga al sui taita. I ala tātou te oai. O suinga ia na whai. Ia le usau ngawakulu miniska. O ina whai sui. Pai no foi ngala talua. Ele pepale te amai. Te le lola polale le tau o le tau pule te au mai. Awa o le tau pu ale komiti. Mua. Le lo o fel tu la fono sa. O le melna le tau tu lo. O fe tonu tu la fono no pasia inele. Ele mauta. Fia malama. Po le atonu le tulafono. Sainia le Malo. O le mel na avele
i le komiti lātou te whaia. Le la ua tau wātangia mai. E iei suinga na whai. E iei tangata na whaia. Whai mai isi o lape, ma le whaata mala. A le whai mai le komiti. Whai ma le mautino. Pamon mo le la la whiwhionga i le. Whonga whitalai. O te rei ropo le ale ainga o le mata upua. O aile i whaia si su'esu'enga. I le mamalu nai te sao no mai ai. O le su'esu'enga. O le na whai. O le hale sao. O tulafono ni ua wha lo minga ese o lo ia. E il tuai ngā me whare masani ai le au ta alu tuai. E wha alu le vai ngai le si mea. Ai ta tia le me tauna ave e il tatou tanu. Il wha aloa. Ia, o te loa o le ua manino le whaafonga mai sui mamalu. Ia, o le fo e tau wa ai le na fola tau i le vaenga tonu ale te sauno iai, o le honorable member, o le maua lana fua po le ale mafuanga wa ele fia ia mea wa umana na i te tonu o tato tulafono tu mau, ia foi futia o tonai. Melea, ia, o te tonu foi. Ia, o leo sauno manino o palemia. Ile tatu o tonu foi, le tato mtau polo o talanoina,